Ar y cwrs efo Academi Adra, nes I dysgu llawer iawn yn yr wythnos yn Parc Menai. Nes I dysgu llawer efo Excel, Word, a nathon ni ddysgu hefyd efo e-bost, a mae e-bost a dyddiadur yn pwysig iawn yn ngwaith I yma hefyd. Nathon ni dysgu efo sydd I cymryd minute takings, ac oedd o'n ffantastig o cwrs, oedd o'n lot o bethau gwahanol, pethau ti angan mewn unrhyw gwaith hefyd, ti gallu rhoi mewn bob dydd. A nes I really enjoyo'r cwrs, nes I dysgu llawer iawn. Rhedai fi yma yn Tŷ Gwyrddfai ar y funud, dwi yn dysgu sut I prioriteisio gwaith, so be sy'n pwysig, be sy'n angen I gael I wneud gyntaf. Da ni yn gwneud siŵr fod bob man yn barod I pawb, gen staff a hefyd gen pobl sydd yn bwcio o tu allan hefyd. Dwi erioed wedi gyrru anfoneb o blaen, ŵan dwi'n gallu gyrru yn hun. Dwi wedi dysgu lot, dwi yn rheoli seinio pobl I fewn efo digwyddiadau, dangos iddyn nhw lle maen nhw'n mynd ar y diwrnod. Jyst gwneud siŵr fod y diwrnod yn mynd mor llyfn a maen nhw'n gallu gyda'r digwyddiadau neu cynhadledd, even cyfarfodydd. Mae yna lot o bethau gwahanol yn mynd ymlaen yma a dwi'n cael lot o brofiad o bob dydd I dydd, sa dim un dydd yr un peth yn Tŷ Gwyrddfai. Mi fyswn i'n argymell y cwrs yma I unrhyw un sydd isio trio rhywbeth newydd, neu jyst gael gweld os fydd o'n rhywbeth fysa chi'n enjoyo lawr y lôn. Dwi yn enjoyo bob eiliad o bod yn Tŷ Gwyrddfai yn gwneud be dwi'n gwneud o dydd I dydd.